Doon ka aga. Ay, doon. Doon kay Lola. Ah, mapapasok. Eh, si Lola. Si Lola yung bibigyan kasi. Later lang. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Pa tayo, doon tayo. Ras. Happy birthday. Happy birthday, Lola. Happy kay Lola. Puro laway. Birthday. 73 ang may laway. Dahil sa mga kiss. Ay, ikaw din. Oh, magsi-speech na sila. Ano masasabi mo? Lola. Birthday daw. Picture tayo dun, no? Nakakabati. Dapat Ay, pakinggan nyo. Magsi-speech si Lola. 50 million. Nabi-pressure. Hindi ba nabi-fresh si Lola from the heart na kaya? Ay, makinig kayo. Happy birthday, tumabang. Wala na akong sasabihin. Wala pa. Inaantay ko ba? Picture na.